Hola. Aparte le compré una bolsa de En el video pasado no me di cuenta que la Bubu se podía colgar, entonces ya está colgado, sí, como en la casa de mi abuela, y prende. Entonces compartes con todos. no lo puedo poner Estas aquí, dos, una a cada maestro. ¿por qué no? Pero, no, ¿Sí? saben que sí puedo. Lo voy a poner ¿Estás al de lado del acuerdo? amarillo, Sí. ¿y saben cómo? Ya. Y el viernes en la noche empezó a revisar sus cosas, a ver qué le habían dado. Y veo los chiclosos ahí regados. Y encuentro las bolsas abiertas. Le digo, Luna, ¿qué Espera. hiciste con los chiclosos? Pero, Y listo, ellas las vio, les aquí. dio un regalo. La de español les dio un Ya las librito de colgué. colorear y les puso una tarjetita que ella les hizo. Y mi otro lado. Sale Luna y le puso: tú eres luz y brillas muy. También me compré este sacapuntas de la Bubus con estas gomas de capibara Esta le puso abuso desde chiquita. y un lapicero Sabía de la para qué- Bubu. para quién era esa cosa. Y entonces ayer le. ¿Estas tres son mías? Sí, sí, son 3 tuyas. Unas calcetas de Capi de los Varas. Y llegando a mi casa les voy a enseñar lo que me dieron en Ayer San sí le pegó Valentín bien, Luna. Sí le pegó y bien. lo que me compré en la tienda china porque ya no les puedo hacer video, Ayer a la ¿vale? vimos. Es para la Entonces nos vemos. las de paletas, Ignoren sí, las esto, es que repartes, quedó claro. Sí. Y me dice: sí, que reparta los chiclosos y me quedan las paletas. Sí, quedó claro. entonces bueno, pues chao, los quiero mucho. Salud. Chao. Los veo en mi casa, así que para enseñarles lo que me dieron, lo que me compré. Ayer Chao. tuvieron